Ой, Стяжу, выпей! Эй! Та это уперти стишь! Pójdziesz tak! Tam jest płeć! Ej, wzery! Tam jest płeć! Tam jest płeć! Niech będzie pan pelony! Na wieki wieków, ale nasz pan naczelnik. Ale coś wam ja z tym śniegiem wyna wlecze to. No coś baterę. Dredzi fresy, które mam, a... Siża, ben, ledze. Was na mnie rzecze! Też to je! Co to ma być? Proszę mnie to wytłumaczyć! Pójdę, Ściażu! Jo myślę, że was rozumieje czytać. To do Kinokos do zapłacenia podatku za trzymanie psa. Jo, jak ja dobrze pamiętam, to już dredzi Nokos w tym miesiącu. Jo. Jo, słuchajcie co? Na ten pierwszy zduję odpowiedź protestującą. Podpisano przez mój komitet domowy potwierdzająco, że ten ścisz nie jest psa izbowym, lecz nowym, inaczej łańcuchowym. I dlatego nie podlega on opodatkowaniu. Ale do te dredzi głos, no to że my mieli dopięty wyjaśnienie taci tego. Ale że odkazujemy was, że fakty podane bezwai nie są prawdziwe, bo jak zwykle za kontrola, ten pies nie jest uwięziony na liściu. Bo dredzi jego spanie nie je buda, lecz zupa. Dlatego musicie zapłacić na podatek normalnie, bez żadnych ulgów. Teksto na spodnych paragrafach 345, punkty 14, 20, 49 oraz porządzenie naczelnika w sprawie ulgów na psy, a inni zwierzęta. A Marciny Bóg se paraliż mnie wziął! Lecz ja no lepiej nie wiem, co ja doma trzymam! Basta do przeprowadzonego psa na smecze, nie na lińczyku. No ja ci se macie jego dom, dla mnie to jest powróżk! Ale dla nami to jest mecz. Tej młodzie ją miał psa przenieść raza z bytu! Te baby może wywierza, że on nie lińcuchlewy! Panie, jest lińcuchowy i obwiązany na lińczyku, nie na powróżku. Paraliż, jak ja bajnym psa, weźcie ja! Bazary łoboci ta jak on jest! Paro, tyta, nas nic nie obchodzi. No tyle jest ważne, co wykoza kontrola, a to wykoza, że tak nie jest. Jowaj, płeście jednak tym psa chyba! Ocieława! Zaszczeku jak być nowy, nie? Jo, nie? Wam je to potwierdzi ta! Ja to najmłodsze kolejne pytanie tematów swojego charakterny przynależności służbowej. Są psy, to szczekają bardzo mocno, a są sama izbowima. A są też psy, to nijak nie szczekają, a są sama izbowima. Na co obchodzi rezultat kontrola? A jeny. Coś tak chcę. Detektyw! To jest za głupi ścisk. Co ty chcesz? Panie, czemu cię to tak nerwuje? Łeni tak wydają, żeby błędnić te swoje kwalifikacje. Napiszcie całe świadczenie, że ja jem samuelskim, inaczej twoku, albo psa wypchunym, do zybówki, lecz takich psów co podatku nie płaci. To jest, ja wiedzę, że to jest mądry ścisk. Płyczki le, błyreczku, jo, płyczki le, płyczki. Własną, szanowną urzędowniczkę, Jobaro przeprosił za zamieszanie, ja ci ją mam zarobiony. Ja nie wiem, co mnie naszło. Mógłby odmienić moje oświadczenie. Jo, bo widzi was na przeszłe taci insi okoliczności i jem ocenił,
że mój ściś nie je psa lincuchłewim, bo nie psa we pchunim. No zobacz ci. Zeri was. Zeri. Miau. I temu po prawdę mogę doma trzymać. Ale no tak, trzeba było od razu. I dawa, jak to miasto urzędowi, to wtedy źle dawa. Jo, przy załatwianiu rozmaitych sprawunków w urzędach nie je myśleć tak kryzysowe. Dziękujemy bardzo serdecznie. Wystąpił przed wama amatorski kabaret Quinda. Pod zapłat.